Tok lo tangte itum rokrak pen kachethang duk alun sepo pen tame lun arjulongji. Lasi labangso ajutje ako itum Central Committee Joint Secretary Dipen Rongpi akehai aphansi chihek pen vote of thanks kepiji aphan neli ahin pen chenong pon-iklo. Dipen Rongpi, Office Secretary, alangliphansi vote of thanks kepiji aphan chohang ponlo. APHLC dover lo. Laso det lo tangte ilitum APHLC aseme kedang dolang, aseme kedeng dolang, labangso aseme along kadokave kave kemang kephan apor nangkepi apot. APHLC akemang lasi neli nangkecheng nangke-in nangkesom arni. Anuttin aphan amen taram pen kachoro abangke apor dam oji apotsi aningkan pen halaso arni pen dak ke pachihek pensi aphan nangji pulo. Kadokave aphan choro tanglo, kachedon tanglo, kachekroi tanglo lake. Lasi laso kemang along ke komatne aning samseji pu ke avelo. I would like to thank our honorable chief guest. Sir, tangte do or die mate longvak kedam aputhak kechunji kechunche aputhak nangliphanji ma Karbi Anglong arat aphan? Hala ke election haihedet, haihe tik ke lake, hai un-edetji ke lake, netum chinilo lake. Lake long walk le dam sita, short walk le dam sita, lake alo selam ek nang la, lapen election haivek nangji la. Lahelo. Lapen hala long walk kedam ke, netum APHLC aprogram kalidet ke lake. Hala ke kaprek si en ke halatum ke. Amen si APHLC puchotlo ke halatum abang ke. BJP, Bongo Sena atum si kechelang pu netum arjulong. Laso alam. Non det detlo ajirting ulu, latum aso group atum abang. 2017 aningkan verlo, nangthan phiri pulo tangte. Nelitum halabangso ahut, Pawan Kumar Rai aphan perem bek nangji pulo. Karbi atum inutvet thurchot nangji pu netum canvass damlo. Amat nelitum aphan nangbisar vedet laso group atum. Neli ke therakpiklo. Osomar si nephan nangjongklok, nangjongklok si nangbisar. Chonghoilo nang Pawan Kumar Rai abirudhe canvass dam vedet pu jo nangpu. Amat Pawan Kumar Rai aphan pepahaidet latum agroup atum. Amat ghoos chodun rong pu netum arjulong halata. Pawan Kumar Rai kehai pu hadak si ghoos kechodun pu. Lason agroup atum jo lasi. Pirthe ke hedi, party selam aling ta la kachalak atum hedi kabojat la adet kachinghon he atum. Hai nangji, ne arling kethe man nangji, ne cholong nangji pu atum hedi. Parlin parlo pen sita la party along nanglutdun thur titi. Lahelo ke kachere nangkok adim ke. APHLC abang ke sapha-et pensi keklem nangji pusi kipu. Inghan lake chinglu le de sapha-et kalidet pole lake. Sir, tangte social media along ko recording ke viral do. MP election detlo tangte Angtong Engti Kathar aphan hekloji pu ko-an ahok lo? Nelitum lake ningjeji. Neli lake ningje kali. Nelitum APHLC pen ningjeji lake. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.